Ranbir Hanse pu in Facebook page along Karbiang long media phat man pipe laban thek puma pu alam dia cho hangwek nangji. Jirim Thepi along Karbi Farmers Association branch himi kising laban kam awareness program kapama. Ranbir Hanse pu in not a minute Karbi content Facebook page along phai kunini phai cricket thamanar lumalom apor Karbiang long reporter sapat kilang rem kilang plot kilang rap alam kapangdak pom. Ranbir Hanse konat asor lo ne ko am tong kacharli lo ne lapen ko pia sai tong klem bom lo ne Karbiang long arat thang ta chini dunde bonta Karbi akhaya phan akaprek akhaya tu nang kilang rap pen long le phelang alam ki khai hijan kachar bon lam ki Karbiang long arlu kai kita suluk sudak atomon asonsi dumbom lo bonta alangli Karbi ke song lam thi arni sibak ami thang Facebook page along bangasu long le nang thibom lu adu ya hoi nang thibom lu alangli paklang thekma nangli inut lo ke thek kacharli ke thek bang phupulo te nangli lam phar thekma Karbiang long arat Karbi khaya tu mithanga hawat longri longpat kaching hon pen hemprek longwek ningji pura aprana mul kachipia tu vi phik pen kai keta mikri mekla hamun e lapusona pora hot mithanga khai phat kachilang rop kachilang rem kachilang plot ak aphan man kachipi thek the alam the kaningje pen rat achatai along a hok he alam kapang dak thap polo tangte lake nut Karbi khai ahotur pusi hok nang kopji Ranbir Hanse kachar liang deng lepik tahai lapen ke thek to pik tahai bonta Karbiang long reporter saphan ke inu ta phanta respect pipe Karbiang long reporter satun ke inu ta ke thekabe pu kaningje ke Ranbir Hanse si ke thekabe kachar li kabe ason mandet athe inu thek se reset abang pu ke lapuson angkul kabe apulong kabe alam ningje je mate lam saoi lam ke joy ningje je Karbi khaita apuna chak choklim Karbi khaita khai kang thim binong lasi ajat asai hina nata ke thekiriya bangphu lapen abang phidu lason Karbiang long along manpeng ke do pherangke klembang phi atum thekser atum ta dopik Ranbir Hanse lapuson lamsaoi kaningje apot Karbiang long atra taphan lapen Karbiang long reporter saphat prap jin pen dia cho hangwek ningji pusi Nili tum Northeast News 24/7 abitung ahin pen sodak pen pachini po. Thangbrang than boilo ene thekthi pela ningje tap la son pugali ne experience dopame ne well trained amunit chinu ni ne level anang phoduni phana tum ke kom na sta 10 years bang nangji ne son degree certificate lai palongi phananta asine lahachi pindak pugali helasi I don't give a damn man ang tum phan hai Karbiang long media muni phan ki nut phanda ne respect pe thek pin bole gupi gam lo respect po respect ma phala pipi ge mane experience do pa me muni di Nijang Karbi Farmers Association na hin penche pater pipon Jirim Thepi arong anong Karbi Farmers Association aro mate branch keseng padupa Labang sa maya long West Karbiang long Karbi Farmers Association na may pudur gesor intia hin pensi may cheripon. Lapen may lam teke jaipon kongchen bang rajas inhiya hin pensi klar et pen tham pon. Labang sa long alwi sarbaman along Dr. Ridangkha Borua Government Poultry Farm Hamre. Dr. Minder Teron Veterinary Officer Hari Teron Assistant Manager Hamren Poultry Farm. Lapen Charchima branch amai pu Harsing Tokbi Kongchun bang Rup Singh Timu Menmiji branch amai pu Mohiram Inghi atum chetong dun pen maya di chipidun riti Lapen branch positami Singpo labang swap hit training cup awareness program positami padupo African Swine Fever aputak chirok tok amai hikangi Lapen African Swine Fever aputak arnisia pharman chirok tok amai kapedupot Lapen African Swan fever akasa putak koson pen sikache pajok bonjima isi pen thap pachini po lapen goa keso putak positami rani khet akeso hai hoya putak positami klar tak pen pachini po lapen veterinary center along pen positami KCC loan kaparam pon our site adu pusi Dr. Minder Teron ahin pen pachini po lapen Dr. Minder Teron ahin pen phak kapang renga hut kachere nang jiasai dopik phak kapang renga hut phak long hong RD Lin Phokep Dol
dolote dowai imu binangji lapen lin trokep an ardik dolote dowai muni binangji lapen hichi kulat along pusidami phak ok ke suwa ok jori pusi Dr. Minder terona hinpen sodak pen pachini po. Cirim tepi Pator Gambura Hemalong pinili tu makimi Karbi Farmers Association branch keseng long nang ese tong don kado kawe media person pensenggok sapu safi pendak ni marli ko furun paya furun kado kawe anda kardong pai je klo kardong pini dak ilitum branch seng nang ko ke puhelo dadak ilitum wester bieng long long jirikindeng wo donggo cirim tepi hanglang so lahe molong arat tum longle adang kowe thiu lapen angko latum adong ne lothegi lapen kowe ki pen long hong kapang reng wo kapang reng positame aning hangwa ala si nilitum alang li munitum ben cetong lo je nalitum ta dak bangka training program awareness program bangke nilitum ta nangi pen nilitum along ta dak brand sabang ke nang sengi thapo mala suateng pen nilitum dak bang lo pini nilitum dak brands kimita sengi klo lapen koson si scientific ron pen ilitum bu kapang reng naing ma pen long hong kapang reng naing ma pu training along ta ilitum che than simum ponong lo lapen don franke wangji ani pusita me nane veterinary pen pusita me fishery pen pusita me pen nane chituki sona hormu pusita me nilitum la Karbi Anglong Autonomous Council ke hai Dr. Tuliram Ronghang Sahan pona chuning riklo jan nilitum ahok pet sai chituki aratum han pusita me nalitum mathapon po pen aporteng pen nilitum hanta lahai pusita me nane pu pusita me pen spray machine pen hanamu pen cenglok kado kawe pusita me nalitum nang pale ponpo pusi ningche thelo la pen nilitum ta kaprek la department pen pusita me nilitum ta chuning gudang pen si nane longhong kiso pusita me na longhong kiso program pusita me nilitum thik pon bompo pen nane intiga prang city pusita me nilitum department alom dang se chingkidamik po la pen nane fisheries pusita me okapang reng pen cenglok wo pang reng pusita me nilitum department ado kawe pen chingki chet han pen si training pen cenglok kado kawe ke claim ke dam lahaya muni tum pen pusita me nilitum chetong langtum kupi si ke mangma pen langtum koson si claim ma pula so ateng pen pacheton si nilitum ado kawe sai chutu ki arat tum hanta la so training ang bong pen tum chet han chimum pon iklong lo Curul alang litum farmer association dan litum marong ulang na kahumri pen litum pan siki nang ipi mate ason son alam nang ketan thai porang litum pan litum cirim tepi arat pen kurang tu kardong lapen ningkang sam pen sim litum ding din panilo lapen kirang jilang arnian pustamin litum alang litum siki nang ipi pen kedang lo akapre ke bidi sere nang than pon ber ko pusmil tum ning thelo la peniri tum pustame alang litum nang thana teng peniri tum unan pen ke kabor idunji mate ke klem dunji pasir tum ta sik ding se don